Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi e taki a fasi fa den wroko nanga den sma di ben wroko leki srafu kerfi marki nanga den soro dipi ini a meti fu den sma disi. Un no mus fergiti tu taki ini den ati nanga den sili fu den bakapikin fu den srafu di e libi now, owktu bigi soro nanga marki e tan. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki efu un no feti den didibri di e meki wi tan desko unsrefi, dan a kon na wan nanga pardon sa tan wan dren. Prangronman na ini Nickerie di ben abi tanteri fu alen nanga alata e kisi ureum fu granlanti. Bigin fu freida di psa de, dan den bigin prati bon gi den aleisi prangronman nanga san den kan go teki a ureum disi. Owktu e bari hipi pipi hura fu di wan fabrik opo pe aleisi sa meki. Na a opo fu a fabrik disi dan presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga ministri Parmanand Sewdien taki wan tron moro oprenspari a de taki aleisi de na ini wi kondre. Bika efu padi no de, Srananman abi problema. Proyekti di granlanti ben poti na ini Nickerie fu du e waka srefsrefi. Freida di psa de presidenti Chandrikapersad Santokhi ben fisiti a distrikti disi fu luku fa sani don. Ini a yari 2021, dan den ben meki wan bigin fu poti faya gi wan moi strati dape, Giebelstraat. Na mofo fu distriktskommisarisi Amrita Gobardhan, dan un kon yere taki a proyekti disi srefi e waka tumsi bun. A no sa teki langa moro fosi a kba. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.